Scripture pou palou kanmei khou tei, mathiuna ruina pary hei rav pat puni the twmei lwm gaymei tei nai khwang khe twna ning e. Sa kanmei kumna Acts tuang Bible hei aniu kathayna bammei tuang e. Mi tuang Bible hei mpeyna kha nthukmei, kabauh nai kanmei, maansei panty ta tii kalailou kanmei khatni kandih tii kalailou kanmei tuang Bible bam e, Bible the. Kummei zaeng khou rui aniu meic gaymei, mi tuang tingzin khou ni meic gaymei duina sini kathay nchamc kho twna ning the. Gayna sa bam khatni nai tiki duina kha aniu kathay nchamc khang twna ning the. Khou e, aniu tuang program khou thu hei ntang chang tei mak the, topic hei ni lou pi tuang the, Bible bam ni lou pi tuang the, kum chat ki khat the hylou tang chang mak khe. Khou e, aniu speaker nunc guay khang e pastor ruina assign sw lana pary hei rana bammei tuang e. Kumna Bible hei kathaymei hei nthuk liangmei, kaikhunc khou ni kathaymei, church khou ni kathaymei, tabui bui bam khou puni aniu Ravguangc lat hei pou pat lana, nuh e the arammei officer guay thu office khou nganvna Bible bam khatna sini pou pat lana huayney ra rap khang twmei aniu ruina ningmei tammei the. Kumna ravchaptatmei officer gayna chap pat khang aniu rui machunmei the. Sai tuang theme thu tabui cho tu the, The Upper Room Prayer. Kauhmei tuang kailang, kailuan kauhmei twna kum salou e rammei tuang lat khou. Kumna kabam sa khou ruina kaithaek kauhmei twna ni kum salou the. Upper room tw bammei hei lat gaysi khou han palou kan the. Kum chat ki arammei tuang lat khou thu kailuan kauhmei, kumna the kaithaek kauhmei, kauhmei kumna lou lana han palou pi tuang the. Mi hei Acts chapter 1 tuang verses 12 to 14 tei sai tingzin hei aniu ningtowlou khang the. Kum thena, Bible tei pou palou kan the. Reymei khou aniu upper room tw bammei hei Greekmei lay khou thu hyperion twna kum sa the tu e. Mi tuang room khou e tabui tuang sw bo tiki, Poubauhmei kamei ruina, drakha dui zangmei tei upper room khou the, khamhmei tuang tei tu tumei tei. Kumlana disciple nunc guay ruina Jisu Khrista guang tumei ganv khou tei luai lana kaniw tuzang cham khang chamdanvmei bam tei ni upper room khou the. Mi tuang kai khou thau thau bam cho tiki, Jisu pui kazauh the, kumlana tau Jisu pui kapammei nunc kazauh the. Kumna Jisu kaikhunmei nunc ni kazauh the. Kumlana disciple ganv 12 e, kum zat ki ganv 11 tei kazauh the. Kumna kaniw hei kalum kariu bammei tuang the, mi tuang bam khou tei. Kalum kariumei bam the. Bumaengh Nthanmei guangmei ta rigunna machunna nkhwanna bammei tuang room the. Pentecost guang tang makmei ganv khou kalumna bammei tuang the. Pentecost nung tingmik tei ni mi tuang room khou kumna kalum bam gay tuang the. Kumna kaniw maansei ganv phay khan sui tei kalumna bammei ganv khou Ravguangc Bumaengh tei guanglou pi tuang the, meic gaymei khou Pentecost nung tei. Khou e Acts chapter 1 tuang verse 12 khou, mi tangv latdiutatmei nunc tei Jerusalem khou rui Sabbath chaeng dak san na khou naimei liangki ching khou rui mi kaidai khou tei guang dat the. Khou e aniu meic gaymei thaymei thu tu kum cho tiki, Luk rui hy pui tuang the, Acts tuang Bible hei. Kum tina khou hei hy nthan thiak thiak ngaloumei kiu, Liangki Ching twna bammei tuang ching hei, Jerusalem tau upper room kanei kakhou, Sabbath nei chaeng dak sana, na kum sa bammei ta, aramei la khou, halou bammei ta. Mi tuang Sabbath nei tanmei hei, tu kum bo tiki, phut hei, feet hei, 3000 dawna khat tan nin the tu e. Kumna saeng a tan nuh mak ge, kumna duidutna kha tat khang the, kilometer 1 daw e tu e. Liangki Ching le hei Jerusalem kakhou. Kumna kaniw disciple nunc tei ganv 11 tei guang dat tuang the kalum khang. Khoutei Jisu pui the, kapammei nunc the, Jisu kaikhunhmei nunc, kachai kakaina nunc guay tei the. Kumna kalum kariu pi tuang the. Kumna tau hei Acts chapter 1 tuang verse 13 khou tei zauc dat pui the, Jisu ziammei nunc zanc hei kumna hylou the. Kaniw kaidai khou tei gutna kaniw bam, bammei bam kailuan kau khou tei ku dat the. Kaniw kiu Peter, John, Jacob, Andrew, Philip, Thomas, Bartholomew, Matthew, Alphaeus na mpouh Jacob, Simon Zealot, khatni Jacob na mpouh Juda re, twna kum sa e. Mi khou thu ganv 11 na the, kum tina Juda tei thu thei kan the, kumna kapha lin dat nimei tei thow e the ganv ni cho twna kaniw kalummei bam the mi hei. Kumna guang kariuna ni bammei tuang the. Khou hei 14 khou tei zauc pui the, verse 14 khou tei. Kaniw tei ntumei nunc, Jisu pui Mary khatni Jisu kaina nunc le lung khatna swna huayney bam khwan e. Huayneymei twmei hei lung khatna sw tuang the. Aniu lakhwan tei ni meic gaymei pastor ruina kalum bam sini lung khat chwn khatna swna kumna kalum pui tuang the. Huayneymei twmei thu lungning khatna khat swna huayneymei tei Ravguangc ruina dawlou pui tuang the. Kumna mi khou aniu ruina thaymei thu mi tuang room khou huayneymei bam the. Kum tina, the upper room prayer twna kum sa pui tuang the. Huayneymei bam ta tuang the. Kumna mi tuang room khou Jisu Khrista ruina kaziapmei nunc phay khiuloumei bam the. John 13 khou tei. Kumna Pentecost nung tei, kaniw hei huayneyna bammei room the, Acts chapter 2 khou. Mi tuang room hei tabui kum khang zi bo twmei tei aniu ni sai tingzin e kumna ningtowlou zauc khou na ning e. Upper room twna sa bammei hei Jerusalem khou naimei tuang the, mi tuang kai hei daicsi e. Kumna aniu tei sa pui the thu common room kummei daihmei the, mansei guang kariu ramh tw nuhmei, dungmei bam hei daina kasiamhlou pui tuang the. Rammei church ni tau hei kaikhunc guay hei common room naimei rana ding he. Home crusade ta thau rey khou thu home, common room mak ge arammei hei. Ganv khatna kai sini mak ge, lungcgaymei ni khat sini mak ge, common room mi ganv khatna kai khou sini mak ge, kum charki common room hei tau thu meic gaymei kai khou nai the twna sa nuh the na ning e. Kumna daimaina kasiamhlou the, mansei guay dungcmei ganv khou nungaina dungc nuhmei kai. Aniu ni tau hei naina bam e. Kum charki kaniw ruina swmei hei, tau hei kaniw tuang thiak kumna ni kasiamhlou pui tuang the, mi tuang kai hei aniu ni zazau khou tu kumna kasiamhlou cho twmei ta. New Testament khou ni, Old Testament khou ni upper room tw bammei hei nai e. Kumna kaniw Jewsmei thiak thu lapui za the na ning e. Kaniw thu common room twna sa mak sini prayer room, huayneymei tuang room twna kumna sw pui za the. Tau hei aniu ni kum khang khou kage nai ding khe, akai ni common room tei huayneymei room sw bam tuang the. Carpet tei gaymei lou the, tangkhung kai gay nimei lou the. Kumna common room tw bammei hei baihmei khang ram mak khe, huayneymei bam khang. Maansei kiu ni visitor guang e thei ni bammei bam khang the tiki, kumna huayneymei bam khang sw ni the twmei abi athangc rui ni kumna salou ni e. Zazau khou kaniw tu kumna siam cho twmei ta khatnina kaniw rui sw bammei thiak tei aniu zazau khou New Testament khou Peter ruina tangkhung kai lana kalummei ganv khou, Rhoda tw bammei pui tei ringcthau dat kan the. Kamei rui tangkhung kaina kalummei ganv khou Acts chapter 9 tuang verse 39 khou aniu how the mi khou. Kumna ai pou palou puni the, Peter thauna kanei thei lay guang the, kamei guang tangc pwkhou kata kailuan kauh khou nduangc kulou the. Mi khou tei meipui nunc Peter daeng dinghuamna Dorcas kamei rui taloumei pheybaanv guay kakhou kathan lianna kap bam gay the. Peter rui kaniw ta mi khou tei rui tat pat lana khukswn kaina huayney the. Kumna theihmei pumc biak thangc ziangrih pana, Tabitha, thau tho, twna sa the. Khoutei kamik rak pana, kumna kamei Peter ta how lana thau dungc the, kum sa e. Mi hei thu kabam baih khou thu the, Jerusalem khou si thu ram mak khe, tau Peter ruina charynmei taanv taanvmei hei Joppa khou tei kumna taanvmei tuang khe. Luda khou khatnina Joppa khou Ravguangc ruina charynmei taanv daihmei taloumei bam tei upper room twna kum sa the, kauh khou naimei, kailuan kauhmei twna kum sa bammei bam khou tei miracle taanv nina maansei theihmei ta nganvna tiring the. Kumna thowkumhmei thu swnu nanianmei guay ni kumna guang kalum ra ra bam tuang the. Kumna New Testament khou ni aniu kumna disciple nunc guay rui Jisu tuang sibang nunc guay ruina charyn charynmei taanv taanv kanmei tei upper room khou the twmei aniu muh rui khou. Kumna mathangc khou ruina Mark 14 tuang 15 khou tei ni upper room hei kumna aniu how e. Kumna mi tuang kai hei dai e twna kum sa e, saeng e. Kumlana Luke chapter 22 tuang 12 khou tei ni zauc e the, upper room hei dai e na kum sa e. Khoutei Rav Jisu Khrista ruina katuang sibang nunc ta kariu ra ra bam bam the. Kumna Acts chapter 1 tuang 13 khou ruina sa bammei tuang e. Upper room tw bammei hei tu kumhmei room cho tw e ta thu huayneymei room the. Meic gaymei lwmloumei nunc guay fellowship, sorry, fellowship swmei room the. Mi tuang room khou charyn charynmei taanv taanvmei room the twmei tau hei aniu New Testament khou ruina aniu thay the. Kumna Old Testament khou ni upper room khou kumna huayneyna bammei ta aniu how e. Daniel 6 tuang 10 khou ta aniu zauc e the. 6 tuang 10 khou mi latdanv tei suai sw kan the twmei Daniel chu lana kakai tat kan the. Kakai khou kaithak karuhmei khou Jerusalem biak thangc rengri karihmei kailat nai bam khwan e. Mi khou tei kamei swtan tan guangmei kumcna laaloumei kailat khou tangkhung kaina Ravguangc khou, zaeng neih khat khou, huayney kathumh, kathumh the, kum sa e. Upper room tw bammei hei huayneymei room ra di the. Daniel ni kumna mi tei nai the, kai kauh tei kalummei bam nai the, hei tei upper room twna kum sa the, kamei thu window tei laalou lana, Jerusalem ta howmei bam khou tei kumna kalum ra rap the tw e. Tangkhung kei the, three times huayney the. Aniu hei ni three times hei, tha thau huayney bam cho tw e the, banzay thau nimei ni nai bam nuh ding e. Kummei cho tiki, kahu nungc e kumna sw bammei tuang the, three times hei huayney the, laukhwan huayney the, kalaan huayney the, tingzin huayney the. Thowkumhmei rui thu, zingbangc chaeng guayna baro khou kumna huayney taanv lou bam ta, three times a day. Kumna huayneymei bam tei upper room twna kumna sa pi tuang the. Upper room khou ruina, Ravguangc ruina charynmei, taanvdaihmei talou the, Daniel khou ni talou the. Kata ni mai khou phaiclou e ki, baanchara ruina kumna mai tei ni tauh mak khe, kasu, kalam, kasam lukaeng khatna sini tauclou mak khe tw e. Kumna huayney bammei ganv khou charyn charynmei taanv, taanv pi tuang the. Kumna arammei nunc guay ni upper room hei nai khang kage nai the. Chiakai sw lana kauh khou tei Ravguangc tuangmei nunc guang a ziploumei bam kasiamhlou nin the. Kumna naimei nunc guay maek bam sini, aniu khat tei ni sa kan the tiki, maek e tei tu nang laeng tei galou ra nin the. Ravguangc mei nunc guang e thei khou tei tiziplou nin the, akai khou laeng maek e na sa dat nuh mak khe na. Ravguangc mei nunc ta tei aniu lou chuyna loulou sw nin the. Aram khou ni maansei hei gayna guang ning khe. Hei Sunday school tuang khou tei ni maansei chingbu hei guang ning the. Kumna RBCC tuang meeting khou tei ni maansei gaysi guanglou ding the. Kummei tuang ganv ni nai bam puni the. Kumna arammei church hei kasa khou thu nai pat the, kum cho tiki gay thangc khou upper room hei kasiamh mak ge. Kumna kasiamh khang kage nai the. Huayniw huayneylou khou sa e. Kumna kaniw kasiamhmei thiak tei tu kum cho twmei tei aniu zauc han da khou, upper room tw bammei hei First King chapter 17 tuang 19 khou tei ni how e. Kumna Second Kings 4 tuang 10 khou tei ni how e. Mi tei kaguayna tei pou mak sini, katin akha poulou da khou, kaneimei guangc nunc 4 tuang 10 khou tei kum salou e. Kumna kamei guangcmei kathuic banglou bammei bam khang kainam khou kailang launa akhat kasiamh lana, laeng akhat, laeng akhat, taanv paeng akhat, dung akhat, khatni maibungc akhat mi khou tei lou di kho. Hei Elisa khang kumna kasiamhmei tuang the, Sunemmei rammei kai ruina. Kumna Ravguangc mei guang e thei bangloumei bam khang kauh khou tei upper room hei kasiamhlou kho, kasiamh lana mi khou tei kakhang kage naimei guay tei kasiamhlou kho. Aniu hei ziploumei bam khatni kasiamh nin the, table ni akhatlou nin the, chauki ni khatlou nin the, thamei khatlou nin the, kage naimei tau, dui zang khang ni lou nin the, tumei tuang ni lou nin the, kage naimei guay tei lou lana, kumna kasiamh bammei tei aniu how the khou e. Kum thena mi hei biblical the. Mi rammei ni kasiamhlou bam gay bu de. Ni khatluan tei arammei ganv panguh daw Ukhrul thangc guaymei ganv khou Tangkhulmei nunc thu kasiamh bam gay ding the. Aniu ta kauh thangc duang kulou the khoutei, kai tei siamh chuyna siamhloumei bam khou tei aniu hei bam gay tuang the. Aniu kumna program khat naina patmei ganv khou, zingbangc chaeng ni guang dat the, laukhwan chaeng ta thuan ni the, khoutei breakfast khang ni kaniw chapchauna tiilou ding aniu cho ni kumna chapchauna ready swlouna, titu tizanglouna aniu ta tineilou haklou e. Kumna tineilou e, kumna aniu ni bam zu zuna bamlou ding khe, Ravpui tuang ni maek ding khe, kakai hei, lau taanvmei de ki gari ni kanei rui e. Kumna kanac ruina car tei thau the, kapu ruina arammei tuang camper zauc hei phungc lana lau ta rap rap the, kho lau sw the, kho zai tei ni, kakai baihmei ni sw bam khwan e ki, kumna kho zai kasiamh lana bammei tuang the tu e. Heikumna Tangkhulmei nunc thu sa ding e, aniu khou ni, aniu pammei nunc ni, Imphal khou kai ta kai khou guang de, nang khang kai khat, room khat kasiamhlou the, khoutei guang bam tan tu thauna sa ding e. Ani amuh ni kamuh dat the, kaniw tuang phone number ni the, la khou ruina, amuh dat ngam kan the, kum zat ki welcome sw bam ding kan se. Kumna tau hei Nagaland khou ni ding a da, akai khou guanglou o, nang zibam khang nai the, kauh khou ai ready swlou the na. Kumna sa bam gaymei the, Dimapur khou ni. Mei gaymei hei, upper room hei kasiamhloumei rana the, common room hei kasiamhloumei rana the. Tarik kamei 1979 khou tei, arammei BYM nunc Churachandpur khou preaching kai e, mansei ganv chui dau kaimei ganv khou e. Aniu tei thaunzang ampri tu tuang de, kai nchui dau khou ni, ata ni ganv khat kai khou lou the si. Sibai tuang officer pu kai e tu e ata loumei ta. Kumna, kiu thu kauh khou thu ram khe, common room khou tei ata tizeplou ding he. Kumna, simrui sw chuyna swlou e. Tak tu ni kaniw ruina tiilou e, khou zan ni tiilou ding the. Ram guayna, sw chuyna swlou tuang. Kumna arammei hei ni town khou lungmei tuang the aniu guay hei. Tu khang zang khang a thu naimei nunc di the twna ning e. Kumna pheyban maekmei khatni aniu hei tiipat nuhmei nunc the na ning e, kalam thu second hand ni gayna na timei thu, aniu puanray ni gay ning the. Kumna aniu tuang puanray tei lou dat nuh mak khe, meic rammei khang tiipat ram ni the kage naimei nunc guay khang. Kumna Ravguangcmei khat ruina guang ni the tu khou, church ruina nang kai khou ni bang bam kasiamhlou tho, kumna ganv khat ta thau guang puni the tu e the thu, common room nai e thei, kumna e thei upper room kiu nai e the thu gay the, ki mak e the thu, nang zi tei galou lana, nang bai thang zip ma ta nin the. Hei meic gaymei ria di the Christianmei, aniu Jiri thang ni guanmei ganv khou kakai family tei galou lana, damlou pu anei preaching guan khou ta, anei ta tizeplou mei ding the. Kakai laeng ta kalai dat tuang the. Kumna mi rammei thu Ravguangc tuang simrui swmei hei sw chuyna sw bam ning khe. Kumna arammei ni mi hei suaihiam khang de de. Hei thu amaan the ki twna ning dat re tho. Nang laeng khatna bam tei laeng kanei guang bam the. Kumna tin kai sw bam tei chia kai sw bam e. Nang lungning khou ta kakhan para be the, luai ra di the. Ai hei Ravguangcmei nunc ta tiibangloumei kai khang kasiamh ni the. Ai kaniw tuang siamruai sw ni the twmei hei nang kakhan pat tho sai tingzin hei. Khan pat re tei thu suai mak nga, nang huayney tho, huayney the suai mak nga tiilou puni the. Nang nac nunc guay khou mei saengmei daihmei officer dai daihmei cho pat puni, kumna chia kai gaymei kasiamh puni, kumna na Ravguangcmei nunc ni zaeng sw sw ri rina zaeng sw khang the. Tari kamei thei kum tei, ai Kuala Lumpur pari ni rolling mai ding hei ki. Kakai Kuala Lumpur Baptist Church tuang member lana khwang e hotel ta. Kumna kakai kaniw tuang advertise khou tei ni lou tan tu tuang se, zazau tiki. Kumna hotel tei mansei ching khat daw bam khang kasiamhlou tuang. Kum thena karamhmei tuang church khou tei guangmei ganv khou hei tuang hotel khou tei meic gaymei ta tiibanglou e na se. Kumna chachuina salou ding khe, four star hotel tei kasiamhlouna, gay hakmei tuang bam khou tei Ravguangcmei nunc ta tiibanglou the. Siamruai chachuina salou ding khe, aniu ni mpeyna kha pian hak the, karamhmei tuang church ta tei. Kumna arammei church sw ni hotel gaymei khat thu kage nai se. Nap tuloumei bam sini mak, zeploumei bam sini mak twmei hei mpeyna kha. Aniu ramlum hei tina thu swanmei tina khwang khe na ning e. Kumna aniu ni hei tei taanc pat khang kage nai the. Nang tuang charui ni sw do, church ni sw khang kage nai the. Kumna Ravguangc tuang simrui sw ni the tw rap e tei thu, sabi saba makmei tuang suaihiam tei laatow puni the. Kummei zaeng khou ruina sa e, tingzin hei aniu meic gaymei thaylou nimei thu upper room hei mak ka the nuh mak khe. Common room gaymei nai mak ka the nuh mak ning khe. Akai ni chi akaina sini sw pat khang, Ravguangcmei nunc ta simrui swlou khang Ravguangc nang rui tiilou tho tw e the. Sa e kumna suai mak nga tiilou puni the twmei lwm gaymei tei nai the. Kumna sa e tuang Bible text hei Jisu Khrista tuang ziapmei nunc zanc ni hylou bam gay the. Kum thena ai ni one by one hei Peter khou ruina thau lana tei Matthias twmei thu Juda thei kan tina lin damei mphauh hei ro ni thena alungning khou thu ning tuang the tiki topic thei lana the upper room prayer twna loumei thei lana hei tuang lang akhei ro tin the. Kadaw chamei ganv khou ruina Jisu Khrista tuang ziam nunc pary thu kumna ra dalou kho twna ning the. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw di tho.